Já, komið sæl og blessuð og velkomin hérna í Adda og Svenna. Og ég engin annar en Addi og hérna hjá mér Svenni, hvað segir þú Svenni? Jó, ég segi fínt, komið sæl og velkomin að skjánum á þessu fína föstudagskvöldi. Já, og það margt framundan þótt víðar væri leitað. Já. Og veistu hvernig maður segir franska kartöflur á Akureyri? Já. Fríkadellur. Fríkadellur? Mm-hmm. Já, þannig segir það. Það ekki sama hvar maður á landinu. Nákvæmlega. Ef þú fer að bautan og byður franska kartöflur, þá bara vita þær ekkit hvað svo sé bara, þá kemur einhver og segir, hann er að byða fríkadellur. Já. en hérna... Að öllu gamni hérna og alvöru, þá erum við svona tema þáttarins. Já, við erum það. Og ekki síst vegna þess að þú ert nú fyndnasti maður landsins. Já, og þú annar fyndnasti maður landsins. Já, og hérna, og svo var líka annað, hérna, baugsmiðlar hafa staðið fyrir einhverjum svona ofsóknum gegn mér virðist vera. Þannig að ég rakst á defað, það stendur hérna dáðasta fólk landsins að mynd af einhverju liði og þér. Já. Þetta bara eitthvað rugl. Já. Það ekki? Skulum ekki delta okkur upp úr því. Nei. Ekki vera, þú veist, skemma fyrir okkur, við erum í góðaskapinu. Já, en þú ætlar að bregða eitthvað á leik. Já. Hressa liðið, alla sem að heimasitja. Já. Og hérna ekki hérna ég hef heyrt það Pétur að þú sért með ágæti svona kattar eða ná svona kattar já. Eftir herfu ég ætlaði að taka köttin það var að hína sem að ég ætlaði að gera heyrðu, en ég var Jón Ársæll að taka viðtar við köttin já, gera það já, komið í sæl og blessuð við hittum köttin þar sem hún líður vel, hvernig hefur það í dag já Hvernig, tölum að þessum trúmálin og það sem tí fylgir? Já, þetta erfitt að vera köttur eða ekki. Já, eitthvað. Þetta svínvirkaði. Já, en hérna... Það stórkostlega. Býttu hvað? Þetta að standa komið, Var þetta vei? Þetta bara meira hvað þar. Áttu, nei, marstu að kynna þinn Andri? Já. Þetta bara til aðeins, sko. Þetta var flott byrjun á þættinum. Á fangavækta þeimannu. Já, það fram á þetta nema. Akkur máttum við ekki fá að klára? Nei. Við vorum bara rétt að byrja. En ég fekk hugmynd. Já. Ættum við kannski að kíkja á stutt óður birt? Nei, hvað ég ætla? Óður óbirt, já. Þeir eru flókin orð. Já. Hérna... Óður óbirt efni og fangar þetta? Já. Akkur ekki. Má ég nokkuð fá meira? Það í lagi? Gersur? Kannski bara eina sneið, þetta rosa gott sko. Já. Óli minn. Þú býrð í Skýjaborg. Nei, ekki núna sko. Ég meina, þetta allt öðru sér núna sko. Maður tekkið nú sitt heimafólk, Óli minn. Já, ég meina, ég búin að redda mér húsnaði bara í dag eða á morgun og þetta bara stund milli stríða sko. Hlustaðu nú vel á mig, Ólafur. Ég með lausn fyrir þig. Húsnæði, ókeypisfæði, ríkulega útlátinn heimilismatur í mannbætandi og vernduðu umhverfi þar sem menn eru almennilegir við hvern annan. Og mannrækt og samhugur er hafður að leiðarljósi. Já, Georg, lemur að giska. Ertu að tala Svíþjóð eða? Nei, ég að tala mannræktar samfélagið á Litla-Hrauni. Á Litla-Hrauni? Já, bara það ekki að ræða að ég sé að fara í fangelsi, sko. Það rétt sem mér rennur í grun að þið vanti pening? Við þá? Nei. Ó, æ. Ég var nefnilega með smá pening, handa þér. Já, skemmtileg klippa þarna úr fangavaktinni sem að hefur einmitt göngu sína á stöð 2 nú, já, næstkomandi sunnudag og snillingarnir Pétur og Jón verða með okkur allan þáttinn þið opnuðu nú þáttinn fyrir okkur og gera það nú bara vel. Já, það Pétur sinni mynd, er hann, var það í lagi? Já, ég tegði mig eftir hérna. Hann tegði sig í drikkinn sem ekkert mál, sko. Okay. Ekkert svo fyrir áslega til okkur, sko. Já, fannst þér þetta ekki fínt? Jó, ég ætla að taka mér hattinn. Já. Ég er nefnilega að setja í mig gel til að vera fínt, sko. Já. Já, þetta miklu betra. Líka ferðið vel, mun betra að vera svona. Já. Það svona.
Maður reynir að vera svona snittilegur. Já, í sjónvarpinu. Nákvæmlega. En nú ertu ekki lengur Georg, þú varst Georg í hvað, hálft ár? Já, eitthvað nákvæmlega það, jú. Varstu þú alltaf bara með hérna skeggið og sköllóttur? Já. Var það ekkert, varstu pirraður að því? Já, það pirraður svona þunglindur, svolítið. Já, það? Já, það verður svona eftir svona mánuð, einn og hálfan mánuð. Sem að vaknar á mótnan og veist maður náttúrulega fer í gegnum allt mögulegt í lífinu skilur, lífið heldur áfram skilur og þú veist og maður fara með veikt barn upp úr bítala og eða vera andvaka heila nótt skilur og vakna svo um morguninn eða þú veist kannski fer á klósettu um morguninn og, veist, og horfir og Georg Bjarnfreðarsson skilur lentir í því að þurfa að fara með veikt barn upp á læknavakt sem já, Georg já, allt mögulegt skilur bara veist vesla og Já, bara allur bara, allt líf. Já, hlaupa eftir hundinum, þú veist, ég með hund, þú veist, svo hleypir hann eitthvað burtu, þú veist, og ég ekki með hatt eða nefn, ég segi, kontið hérna, svo hleypir hann í burtu og ég hleypa eftir honum, skilur, svo allt hérna fatta með að maður komin einhvert, þú veist, sem Georg Bjarnfreðarsson að leita hundinum sínum. Og stundum, já, svona þunglindur, skilur, ekki kannski bein pirraður en svona... Tár í auga trúðsins. Já, ég meina, grét, þú veist. En Pétur, varst þú að taka með karatinn heim? Það var meira sett í því bara... Já, þetta er allt öðru sig á mér. Ég bara fæ hárlengingar og það var reynd að lita á mér hárið svart. En ef ég þekki konuna þeirna rétt, þá vill hún örugglega fá Ólaf Ragnar upp í til sín stundum. Hefur það gerst? Ég ætla ekki að svara. Það alveg, þetta var óþægileg spurning. Já, við þurfum ekki að ræða það hér. Nei, ég get ekki. Þannig að má kannski segja að það verið mun erfiðara fyrir þig, Jón, hlutverkið þitt heldur en nokkuð tíma Péturs, því að hann getur svona pínu skilið eftir karakterinn. Þetta er náttúrulega miklu, miklu meira krefjandi hlutverk. Já, og, Georg er það. Já, já, minna, sko, er bara leiklega og ég meina, þú veist, tæknilega og allt, ég meina, það var þetta miklu, miklu meira krefjandi þó að svona, já, Ólafur eða svona hlutverkólar sem er svona meira kommersialt eða svona, á þess að ég sé að gera lítið úr karatinn En eru þið komin með leið á þessu? Er þetta síðasta, náttúrulega að koma bíómynd en værið þið til einhvern tímann kannski getur tvö ár, eitt ár að rifja upp þessa karatera eða eru komin með leið á þeim? Nei. Nei. Það er nú ekki hægt að fá leið á þessu, þetta er náttúrulega bara skemmtilegt en, veist, ég sé sjálf með fyrir mér eftir svona 20-30 ár já, svona 20 ár 30 ár, það verið nú 20 ár, hérna ennþá sem Georg já hérna, já, en það komið í barna ammælum og svona hann komið til okkar hérna í barna ammælum en Georg Bjarnfreðarsson þú pissar ekki hér, herðu það komið að, já, fyrst atriði kvöldsins með þeim strákum, við náttúrulega síndum smá broti þetta hann, við skoruðum á að fara í eftirhermukeppni skemmtileg hugmynd sem kom inn á Facebookinu hjá okkur Öddu og Sveppi og við fengum þá til að leika gott annan og fleiri karakter, við skulum bara fá smá eftirhermukeppni Já, við ætlum að koma að staði hvort að þetta séu góðar eftirhermi. Við erum náttúrulega Pétur, manstu var með Jón Ársæl og svona. Já, já. Hann getur þetta alveg. Já. En spurning með Jón, hvort að hann sé góð eftirherma. Og ef ekki að byrja því að láta hann taka froskin SSU. Já, sem nú að gera allt vitlust í þjóðfélaginu. Já, Pétur, ef þú tekur hann fyrst. Hver er svona lítilösaði SSU? Hver er svona lítilösaði, þú kemst hún neti SSU? Þetta er eitthvað hýtlega hýtt á þeim moment, þú veist, ég er búin að stengla það. Hver er svona lítil og sæt? Hver er svona lítil og sæt og kemst á netið? SSU? SSU? Já, það er hún vel gert. Já, Jón eiginlega bara betri fyrir. Já, ég er það Jón bara fyrir. Og hvernig er hérna umferðar Einar? Essin? Já, þannig er þetta, þetta er svo skrítið það er, En við getum alltaf muna reglurnar ef við munum bókstafina Já, hálf og Pétur Hálf og Pétur, nú er það Pétur að leika umferðar eina Ef við getum, nei Hún ekki svona skræk Nei, já, komið þið sæl, já Við getum alltaf muna reglurnar Nei, við þú, ég má ekki vera glottandi Nei Já,
Við getum alltaf muna reglurnar ef við munum S-in 3. Það er sumar, sól og nei, ég S ja, Þetta var mjög gott. En svo náttúrulega sko Jón, en hérna Pétur Jóhann er búinn að mastera Jón Ársæll. Já. Má ég heyra þessi Jóni? Já, komiði sælu blessuð, við hittum grínista íslensku þjóðurinnar ef svo má orðið komast Jón Gnarr. Þar sem honum líður vel að fleyta kellingar við ægisíðuna. Og nú var það Jón Gnarr. Þetta er sem að reyna. Já, komiði sælu blessuð. Ég veit, ég á ekki. Komiði sælu blessuð. Við hittum Pétur Jónsson. Við fengum sent á Facebook og þökkum við kellafræðu, minnum alla á Facebooki okkar, Rauta og Sveppi. Og þar vildu menn fá að sjá Pétur Jóhann leika Georg Bjarnfreðarsson. Já. Og Jón Gnarr leika Ólaf Ragnar. Já. Hvernig Georg ef þú myndir leika Georg? Já, það eitthvað nei. Fínuður, þetta bara reglur, ekki sem ég get gert. Þvag blettir Ólafur. Þrýðu þetta. Eitthvað. Hér eftir pissar þú sitjandi og ekki orðum það meir. Og eitthvað svona. Þetta ekki. Þetta vel gert. En hvernig myndi Georg gera þetta í álfinni? Ólafur. Nei. Hvað er í gangi hér? Já, afna sko. Ólafur! Þvaka blettir hér upp alla veggi. Héðan í frá, mígur þú sitjandi og ekki orð það meir. Er það skilið? Vanvitinn, meðalgreindi mannapi. Já, býttu ég að ræða þetta eitthvað, guggaði gúmibát, róljúr. Menn ekki að grínast með þetta, sko? Ég get þetta ekki. Ólma, ég get ekki leikið skæjan sem ég að leika. Nei. Þú gerir þetta ekki. Já, sæll, já, fínt. Gugga í gúmibát. Eigum við að ræða það eitthvað nánar eða? Nei, ég hélt ekki. Já. Frábærar eftirhermur þarna á ferð og, já, Pétur virðist nú aðeins að vinningin Jón. Það kemur eftirhermum eða ekki? Jó, ég hef aldrei verið góður í eftirhermum. Nei. Hann náði samt Ólafi miklu betur endur ég, Ólafur Ragnar. Já, hann var svona, þú áttir í vandræðum með Ólaf. Já. Enda búin að leika hann alltaf. Já, ég veit ekki, þetta var bara eitthvað skrýti. Var þetta ekki skrýti? Jú. Þetta var rosa skrýti. Já. Já, þetta var mjög skrýti. En hvernig hérna Jónes og nú varst þú í fóstarverunum í Granda? Já. Og sem voru gríðarlega vinsælir. Já, þeir voru nefnilega ekki rosa vinsælir. Já, þeir urðu pínu kvöld svona eftir. Já, þeir urðu eftir á vinsælir. Já. Þetta var, fólk var mjög mikið á móti þessu. Fyrst. Hvernig myndirðu bera það saman? Fannst þér skemmtilegra að leika í fóstarverunum á sín tíma heldur en ja, eins og fangavaktin og dagavaktin núna? Þetta svolítið öðru í sig formi. Mér varst bara skemmtilegt meðan á því stóð, sko. Já, bara svona svipað skemmtilegt, sko. En var þetta ekki svona að þið byrjuðið í limbo? Þú komst nú fram í limbo? Já, ég var nú reyndar, sko, var í limbo vegna þess að Sigurjón forfallaðist. Já. Og fékk mig í staðinn og ég var settur hérna í eitthvað og svo var ég meira og minna kliftur út úr því. Já. Já, svo var ég hérna í einum skets sem við Sigurjón vorum með. Já, með pennan. Týndi pennin, afskaplega huggulegur skets. Já. Mjög skemmtileg. Já. Og svo heldur þetta skets að fórum áfram í fótsporunum. Já, einmitt. Sem var snill. Og hérna, en mér bara alltaf fundist gaman, sko. Já. Var ég einhver af þessu sem þið eru að tala um? Þú varst í sjónvarpsumbili? Já. Nei, ég bara datt alveg út, ég held að segja eitthvað. Við ætlum nefnilega, það er alltaf skemmtilegt. Við vorum að tala um fósbræður. Við erum búin að finna eitt alltaf skemmtilegan skets úr fósbræðurum. Sem ég er í. Nei. Þú varst ekki. Okay. En sem er skets sem að ég og Öddi voru sammála að væri bara einn af okkar uppáhalds. Já. Hvað er sketsið það? Það eru þurr út Lulli. Sem að hérna ferirni fór svolítið vaskir eftir og gastu úr diskinn. Þú varst kennari. Við skulum bara fá að sjá hennar skets og fá svo stuttar auglýsingar. En komum svo hér aftur og eftir þar sem að þeir gera símaut og margt fleira þannig ekki fara langt. En fáum svona okkar uppáhalds skets og fórsporum. Lulli, take it away. Mennirnir hittast á förnum vegi. Fyrir þremur árum síðan
af Július Hafsteinsson, betur þekktur sem Júli útplötuna Hvers vegna ekki. Síðan þá hefur ekkert heyrst af Júla, en okkur lék forvitna að vita hvað hann að gera í dag. Lífið sjá, segi já, Svein er þá, Svein er þá. Hvað gerir þú í dag? Já, ég atvinnulaus í dag. Má ég að segja þessi plata hafi eyðilagt líf mitt. Hvað starfaðar við? Ég var kennari. En ég hrakti svona úr því starfi. Og hvers vegna? Ég var bara fyrir svo miklu aðkast út af þessari plötu. Og voru það þá krakkanir sem voru að stríða þér út af henni? Það voru nú aðalega samkennarar. Því minn þín í huga mér. Því ég elska bara eina konu. Þú veist, þú á stað í mínu hjarta. En þótt þú viljir ekki eiga með mér sonu. Hvernig dóma fékk platan? Hún fékk vægasagt mjög slæma dóma. Og ég verið að segja í dag að þá var ég bara sammálaðum. Það var aldrei mín hugmynd að gefa þetta út. Ég var að gangi í gegnum erfiðan skilna á þessu tímabili og notaði svona músíkina til að hjálpa mér í gegnum erfiðleikana. Og einhverju svona asnaskapa þá leiði ég vinum mínum að heyra þetta. Þeir kvöttu mig til þess að gefa þetta út. Hinnlega plötuðu mig til þess. Og ég lét til leiðast og þetta afraksturinn. Þetta eitthvað sem ég ætla að sjá eftir alla ævi. Já, drykku, skapur og svart er ekki það sem koma skall. Fyndu þér annan katt. Og ég vil líka segja það að þessi svokölluðu vinir mínir, að ég líti ekki á það sem vinir mína í dag. En nú vakti ekki síðri athygli plakat sem nota var til að auglýsa plötuna. Já. Ég átti ekki hugmyndina þessu. Það voru þessi svokullu kunningja mínir. Hérna, veistu, ég bara get ekki gert þetta. Mér líður ekki vel með þetta. Og hérna, ég vil ég hérna bara slökka á þessum ljósum og hvað er til í það? Veist það, mjög vont? Lítið að við vorum búin að ræða þetta mál. Það er bara kom upp minningar og svona sem ég langar kannski ekki að muna. Þetta er hlutir sem ég hef búin að afgreiða úr mínu lífi. Vil ég hætta þessu? Gaman að því, velkomin að skjánum aftur, kæru áhorfendur. Sverrir Þór Sverrisson og Auðun Blöndal með ykkur hér á þessu yndislega föstudagskvöldi. Gestir þáttarins Pétur Jón Sigfússon og Jón Gunnar, eins og hann hét einu sinni, en lét breyta nafninu sínu í Jón Gnarr, er það ekki rétt hjá mér? Jú, er rétt. Breyttirðu í Gnarr? Já. Er það sönn saga, mamma þín kalla alltaf Jón Gnarr? Já. Jón Gnarr? Og það var bara Jón Gnarr? Já, það var svona kveikjan að þessu, sko. Og gastu fengið Gnarr bara samþykkt hjá mannanöfnum? Ég var búin að hamast í þeim í mörg ár, sko. Já, þetta er náttúrulega eitthvað sem að verður að ganga upp, skilur. Já, mér finnst bara að fólk er rétt á að heita það sem það vill og það er að vera bara leggja niður mannanöfnanefnd, mannanöfnalög, fólk á að hérna fólk á að geta skýrt börnin sín landkrúsar eða bara hvað sem þið langar í nema þú veist, það eitthvað dónalegt eða eitthvað svona þá má alveg segja en þú veist, mér finnst það bara fasismi og ég þúl ekki svona og það var prinsip að það hjá mér bara að breyta nafninu mínu í eitthvað bull sem að væri ekki til, bara til að fá það ekki Pétur, ekki grípa fram í, leið okkur ansið tala við Jón hérna, hvað, að þú hefði mátt skýra krakka þig hvað sem er, hvað eru skýrt af? Þetta ekki Sid Vicious, ég... Sid? Sid Vicious? Voru sex pistols? Það hefur verið æðist þetta. Já, geturðu kallað það Siddi? Já. Það eru Siddi? Siddi? Þetta ekki eru að trumli það? Það verið mjög skemmtilega það. Já, eða Krapotkin fyrsti? Já, Krapotkin fyrsti. En nei, Pétur, núna við erum aðeins búin að vera að stríða þær, við erum ekki búin að spyrja þau til mikið, við hittum þið svo oft. Já, ég ekki búin að breyta nafninu. Nei. Þannig að hvað hann voru að tala? Pétur, þetta er Pétur Jóhann. Varst ekki alltaf Vigfússon? Nei, nei,
Jú, ég breytti því sem Ég þarf að rétta pjensónum, saknar okkar ekkert? Jú, allt svakalar Men ekki? Jú Við fáum og við erum að spurði hvað okkur pjensur aldrei með ykkur lengur Já Ég segi bara hann sem ekki stjarna, hann bara byrjar að hanga með Jóni og þessu Hanging with the ég, Johnny? Ég hangi ekkert mikið með honum Við, það, erum við að hanga? Nei, ég vil eitt þegar það eitthvað svona get together Já, en veitum ekkert, en hérna, eitthvað getur ekki þegar, þá mætir hann ekki Nei, ég veit að, hann áfæðsum þig til En mætir þú alltaf, ert þú svona jammari, skilur, þegar loka partí, ertu þá hrókur alls fagnar? Nei, ég bara svo óbóðslega meðvirkur Ef það eitthvað svona, hérna, mér boðið eitthvað, ég kemst ekki, þá ég alveg eyðilagður Ég verð eiginlega að fara, því að mér finnst ég svo leiðinlegur og ég kem ekki svo kemur kannski engin og eitthvað svona hann á ekki neinum erumlegum með það Nei, hann alveg tilbúin til að skýta á sig öllu svona Já. Þú finnur ekkert svoleið Þú veist, akkur komst ekki ammæli mitt ég var að hjálpa frænda mér um að flytja bara eitthvað sem Máli dætt Við þekkjum þetta nú vel, við sveitinn Við mætum alltaf í allt Svo bara Pétur kemur ekki Ég heiti þér eftir Já, er ofta að búa til afsökun og meðan að ég í síntal Alveg mikið í því Þetta spila kannski inn í að þú leggst þig bara með prig einn, nýri fjör alltaf þú ert lítill Þú ert svolítið Einfari Ég einfari, Þú ert einfari, mikill Loner, rebel A rebel without a cause En herðu, það komið að næsta atri Við Sveppi vorum miklir aðdándu bæði tvíhöfða og náttúrulega svo voru dingdong þegar þeir voru í útvarpi og voru þeir frægir fyrir að gera öt þannig að við ákveðum að hérna, láta þá hringja svona tvö skemmtileg símtöl og annað símtali sem Pétur gerir það eiginlega, verður ekki bara útskýra það eins Jó, hann alltaf bara fyrir hérna, neðan allar hellur Já, þetta var svolítið sem við letum Pétur alltaf gera á föstu dögum þegar við vorum með strákana svona áður við fórum heim og inn í helgina og letum Pétur hringja fólk og byggjum að tróða taka hluti og tróða því upp í æðri endan á sér Já. Eftir að hafa verið búin að byggjum eitthvað Þetta útskýri sitt alltaf reyndar vonandi bara í atinu Sippum okkur í síman Má tenging yfir í Evrópu? Ljó Herðu, Pétur tilbúinn, hann ætlar að byrja Já Og Hringi eitthvað Já, við erum konum með númer og þetta við skulum ekki gefa of mikið upp Þannig að fólk veit ekki hvert við erum að hringja okay. Þetta bensínstöð út á landi Ok Sjálfskala Guðbjörg Já, góðan daginn Góðan daginn Verðum við vanta í vinnuvettlinga þessa gömlu með grípinu gulu Eða bara, eða svona þessa gömlu góðu, leður vinnuvettlingani Jæ, ég ekki svoleið Ertu með vinnuvettlingu? Já, með eitthvað að slotta vinnuvettlingu sko Og hvernig er það þessi grænu? Ertu með sjóhanska eða? Já, ertu með þá? Já, ég með þessa bláu Já, hvað? 35 vettlingar, neð 10 Já, þeir henda ágætlega, áttu mikið af þessu? Nei, já, þetta er eitthvað, ég er nýbúin að til Ég vantar eitthvað 10-15 stykki kannski? Já, þá svo ég svona ljósbláa líka sem að Nei, þeir eru góðir þessir hérna, sem hún var 35 Já, ég ef hún geti sett fyrir mig bara þessum hún átt í poka Já Bara, heldur þú eigir ekki einhver tíu pör að þessu? Nei Hvað, en það sem hún átt bara? Já, þessi er nú með tíu Já Já, já, þetta fínt Ég á fjóra, ég á fimm, svoleiðis og eina 35 Já, heyrðu, ég tek það bara Ég að koma þarna eftir smá stund Já Settu þetta fyrir mig í poka Ég gerðu það Og tróttu því upp í raskati á þér Já, segðu fyrir, gerðu það Já, tróttu því eins langt og þú kemur því Já, ég skil gera það En skil leið Já, það segðu fyrir Þetta ljú Þetta ljú Þetta ríkalið Gauði stelpan, var þú unga stelpan þarna? Já En herðu, þá ætlar Jón að taka hressa atið sem hann frægur fyrir Það sem hann segir bara strax þetta sé at og fíldaskapur Byrja kannski að koma með eitthvað svona sem að geti verið at En svo strax bara svona Já, það við múlum bara stjórna Já, Þessi gæði Hvað er línan, Kristín? Já, góðan og blessaðan daginn. Daginn. Þetta er svona símahrekkur.
Við fáum svo mikið raddir að við gerum ekki greina minna. Nákvæmlega. Þú er eflaust ekkert vita hvað var á seði þarna. Nei. Einhver svona, einhver kall eitthvað að spyrja um eitthvað einhverja villisög. Nei, skrámi hringdi mér því mikið, sko. Já, það ekkert annað. Heyrðu, þakkaði kjærlega fyrir að taka þátt í þessu, þetta saklaus rekkur bara á meðrengan. Ok. Það gott. Þetta svo óþægilegt. Svo smá breytir rödd bara. Þetta æði. Já, æðið vonandi að þið, já gaman að þessu við. Við býstum þjó. Velkomin aftur á skjánum, við erum búin að finna hérna SMS frá Pétri Jóhanni Sigfússoni til Jónsnar þar sem að hann að afsaka sig að því hann komst ekki eitthvað boð. Ertu með þetta? Hvað segir það? Já, já. Þetta var svona boð hérna. Heyrðu, hvaða boð var þetta? Lestu. Þetta var þegar við vorum að hittast hérna... Að spila eitthvað spil? Hérna. Já, við vorum að fara að spila risk. Og ætli voru búin að hlakka ákvæsta mikið til og svona Já, alveg Og þú segir hérna okay. Ég kem örugglega ekki fyrir þið eru búin að borða kveðja og þá segi ég tilbaka að þú ert Böðvar Bjarki Þú ert Böðvar Bjarki Þú ert Böðvar Bjarki, það svarið þið Já. Já Þá segir þú, já ég veit, ég búin að vera síðastlega viku að reyna að losa íbúðina mína en kemst aldrei frá til að vesinast í þessu nema á kvöldin. Ég var í allan dag að pakka niður og fer svo allur dagurinn á morgun í að flytja drastlið hingað og þangað. Þið verðið að reyna að fyrirgefa mér þetta. Þetta eina helgin sem ég hef í þetta. Ég vildi helst af öllu vera með ykkur að spila og slaka á, ég rætt. En þetta bara eitthvað sem ég verð að gera. Kveðja P.J.S. Veistu, hann hefur tíma til að skrifa 20 blaðsína SMS og ég sendi tilbaka Ég er rætt Lengsta SMS ef ég mætti hérna, ef ég fætt draum uppfyldan ef ég myndi byðja núna bara Ólaf Ragnar að fara að tala við Jóngnar hérna, Georg gætið þið gert búið til 20 sekundar samtal á staðnum Það Ólaf Ragnar til að já, tala við Georg eitthvað Já, meina, ákveðum þá hvað að vera Spliff, jáp Já, það þarf að vera Ólaf Ragnar stálst í peningana og Georg komst að því En ef Ólaf Ragnar kemst aldrei í partinn þú vilt fá hann eins og það sem að gerast núna hann alltaf afsaka sem SMS-um ef hann komst ekki Já, það nefnilega sko ný hlið á Georgi sem svolítið skemmtileg Við erum búin að vera að undirbúa þetta og þú ætlar að eyðileggja það fyrir öllum. Hann alltaf góð í gæinn. Þú var svo erfitt með að sitta Þetta eru allir starfsmenn hér, Ólafur, búin að vera að undirbúa þetta. Menn eru búin að hlakka til, taka frá daginn og svo ætlar þú að valda öllum vonbrigðum. Ha? Já. Ætlar þú að skemma gleðina fyrir öllum, Óli? Ég sendi SMS, sko. Þar sem ég útskýri, ég kemist ekki í þetta partí. Þú veist að ég nota ekki farsíma, Ólafur. Já, og þá er það þitt vandamál. Já, það er þá mitt vandamál, gott og vel. Þú ert búin að skemma gleðina fyrir öllum, allir eru vonsviknir og leiðir út af þinni framkomu, en þú getur önnað glaður við og kennt mér það. Vonandi ertu stoltur af þér, Ólafur. Áttu erfitt með að tala með Ólafur Ólafur bara svona, hann segir ekki neitt Hann kemst aldrei að Nei Tekur hann sér sökina bara Ætli að þú að skemma Það er svona sé að tala við smábann Hann bara hlustar En hérna fangavættinn sem að við minnum enn og aftur byrja náttúrulega sunnudaginn Ég held að séu allir búin að taka eftir því Það eru krakkar hangandi í einhverjum fangaklefa í kringlunni Já, eru ekki búin að fara að hitta krakkana í fangaklefum? Þið verður að gera það, þið eru að leika í seríunni, þið verður nú að kíkja Já, ok Þetta eru hressi krakkar Æðislegt Þetta hérna frábært liði sem að ákvæða að taka á því þessu Já, þetta er sprell Myndið þið segja að fangavaktin væri léttari heldur en? Já, ég myndi segja að hún væri, já, það er svona... Meira grín? Það er meira grín, já, hérna... Fleiri nýjar persónum? Já, mikið með nýjum persónum. Nýjum karakterar? Já. Hverjir, eins og hverjir?
Það er til dæmis Björn Tórs sem að leikur hann alveg sem er leikur karakterum lítið Kenneth Máni og Ingvari Sigurðsson Já og Ólafur Darri er ekki? Ólafur Darri er þetta og Sigurður hvers svon er hann? Hjaltason Já Það lengur hérna leikur hérna fangir sig skelvin sem er að koma með svona nýja karakter inn í tvistið já, já, já og já. Mjög skemmtilegir karakterar og Gunnar Hansson líka. Gunnar Hansson sem leikur hérna Leatherface já Er Leatherface í fangar nei sonur hans já nei, Gunni Hans já já að ég nefnilega nýkomin annar mynd já brána að gera þannig að við erum að fara að sjá nokkra nýja karakter á svona og Þetta verður mjög skemmt, þetta já. Mjög fyndið og Hvað það margir hættir? Þetta eru fjöldin Sjö Fjöldin alltaf var það Þú vorum á litlarhunni núna í vikunni, sýndu þeim Já, brot. Sýndum þeim tvo fyrstu þættina Og hvernig leist þeim á? Bændislega vel, þeir voru svakalega glæði Við þekkjum á líka á litlarhunni, þeir eru góði vinnir okkar já, já. Það er eina alveg saman hvað þú hefur sýnd Þeir eru bara alltaf glæðir Þeir eru samt betri vinnir okkar heldur en Já, drottir mér dýri sko. Já, við fórum bara í fótbolta með okkar, við vorum ekkert að frumsýna ykkur á tvo nýja þætti fyrir það sko. Nei Það geta ekki allir þér í því En Pétur, þú varst nú með okkur í strákunum Já. Það voru good times, eins og við segjum Það voru góðu tíma En þetta eru atrið og sjö, þetta er lengra séðan, þetta eru 70 mínútur Þetta eru 70 mínútur, já. Já Ég og Auði fundum alveg frábært atrið sem hefur farið allt og sjaldan í loftið Já Það þegar þú ert að stunda íþróttir Já Sem náttúrulega alltaf fyndið Það alltaf skemmt fyrir Það alltaf mjög gaman Þetta ætti að vera í lokin og hverju meinast að frétta tíma Já, já, við þökkum fyrir þetta voru fréttir og hér kemur Pétur Jóhann og það eru æfingar með borða Já Skulum fá að sjá, þetta svona aðeins að vera eitthvað leiðilega við þetta minnir mig á Sigurósa myndband Ég ætla ekki að segja hvaða myndband en það eitt myndband sem Sigurós gerði og þetta minnir mig svolítið á það, skulum fá að sjá Pétur Jóhann í fimmleikum Já, komiði sæl og velkomin í áskorun Það var skorað á mig og þá voru engir aðrir Það er komið til þín Það er verið hérna bara Já, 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 blessað Maður kann eitthvað ekki ennþá Áskorun barst frá starffólki í Bjarkar þar sem að við erum staddir og áskorun einföld Ég á að sýna æfingar eða golfæfingar og það bara með borða líka Æfingar með borða og ég tek þessari áskorun og vind mér í verkið Komiði með mér Tónlist hægt Þetta ræðislegt Hún spilar alltaf hratt Þetta bara vitleysa sko Herra, ég tók alltaf Ég get ekki andað Ég tók alltaf að þessari áskorun Og ég þakka mig Bye Ég vil þetta við ekki vitleysa
skemmtilegar æfingar á já, gólfið með borða þarna hjá honum Pétri Jóhanni. Já, þetta eru sko, þetta eru 5 ár síðan. Já, þetta 5 ár? Já. Vá. Wow. Já, þú varst 30 þegar þetta gerist, eða rúmlega 30 og þetta var fertugs aldri. Þú er orðinn 36 ára þegar þetta var. Þá var fertugs aldri. Hvað ertu gamall? 37 ára. En þú Jón, hvað ertu gamall? 42. 42, heldist vel. Já, þakka fyrir það. Það vel aldurinn. Bara hann. Já, og þú náttúrulega. Þú náttúrulega. Þú sér 30. Þú ert til já. Íslenski Pétur Pan. Já. Hún leitar að eldast. Neitar. Ég bara. Bara já. En svo alveg sem ekki nú ekki meira. Nei. En það eins og þetta orðið svolítið steikt innan okkur, það komið að lokum, við þökkum þessu snillingum kjallaði fyrir komuna og hvetjum alla til þess að horfa á fangavaktina á sunnudaginn kemur. Næsti þáttur í okkur sveppa er... En hvað segið þið, um Evrópusambandið? Hvað... Já, bara ó... Verðum við ekki að fara í Evrópusambandið? Finnst þið ekki byrja neðan allar höllur? Já, mér veist að það þarf að setja öll byrð á Á ekki fjóðin að fá að ákveða þig Og almenningu borga brúsan Nákvæmlega, eins og alltaf Almenningu borga brúsan Við minnum að þáttinn næsta föstudag Þá er það, já, þemað okkar er Haffi Haff af öllum mönnum já. Bara hvað er Haffi Haff? Við ætlum að komast að því Ætlum að kíkja Haffa Ég hef aldrei talað við hann dreng Ég hef aldrei hitt hann Hann víst King Og margt skemmtilegt mann að segja, við sjáum þetta bara næsta fyrsta dag. Heyri, takk fyrir komuna, strákar. Já, takk að þetta, gaman að fá okkur, maður. Takk fyrir að bjóða okkur. Gaman að koma. Já, gott. Svo gaman að fá okkur líka. Ótrúlega gaman að fá okkur. Gaman að fá okkur. Heyri, sömulegir, virkilega gaman að fá okkur. Það bara alveg. Nú erum við bara að fara að segja.